جند الله جند الله جند الله جند الله. لا حول محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن الشاهدين والمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والدهر حقا علينا وصحبه تجدون أعطانا الأسكاد بالفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب يسر ولا تعسر رب تمم بالخير يا فتاح يا عليم افتح قلوبنا باب الخير. قال المصنف رحمه الله تعالى وعلى ما نفعنا به في الدارين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. Ketahui olehmu bahwasanya adab kepada orang yang ahlu thariq di dalam sesuatu waktu itu adab syariat dan dalam satu waktu adab khidmat dan dalam satu waktu ada adabul haq. Jadi orang yang ahlu thariq mereka beradab, berdasarkan adab syariat. Suatu ketika adab adalah khidmat atau adab tariqah. Satu ketika, satu waktu dia beradab dengan adabul haq atau dengan hakikat bersyariat atau tariqah atau hakikat. Adab syariat, adab khidmat atau adabul haq. Kapan digunakan adab syariat, kapan digunakan adab khidmat, dan kapan pula dia beradab dengan adabul haq. Maka adab syariat yaitu berdiri kepada segala tanduk, dan yaitu permulaan bagi segala orang yang menjalani jalan kepada hak Allah Ta'ala. Jadi syariat ini berdiri kepada segala alamat dan tanduk. Ini permulaan bagi orang menjalani jalan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Melaksanakan segala perintah, meninggalkan segala larangan. Segala perintah-perintah syariat itu dilakukan, segala larangan syariat itu ditinggalkan. Jadi ada alamat dan tanduk. Dan ada khidmah itu yaitu fana daripada melihat segala tanduk. Kalau ada khidmat itu fana daripada melihat segala tanduk. Dan tiadalah memandang ia kepada yang demikian itu, melainkan kepada Allah
Subhanahu wa taala. Orang ahli khidmat ini yang dipandang adalah kurnia Tuhan, anugerah Tuhan. Jadi dia sudah panak daripada melihat segala tanda itu, melihat segala amal, semata-mata dipandang adalah anugerah karunia Allah Subhanahu wa taala. Karena orang yang ahli khidmat itu wajib atasnya tidak berhajat kepada sekalian amal. Orang ahli khidmat dia tidak berhajat kepada sekalian amalan, dan semata-mata sandarnya hanya kepada anugerah Allah Subhanahu wa taala. Ini orang al-khidmat. Dan adabul haq itu yaitu seperti bahwa kau ketahui barang yang bagimu dan barang yang bagi hak Allah Subhanahu wa taala. Dan inilah bagi segala orang yang ahli tahqiq. Karena bahwasanya hamba itu apabila mengenal ia barang yang baginya daripada sifat fakir, dia tahu dan mengenal dia adalah memiliki sifat fakir dan dhaif dan lemah, hina dan kurang. Jadi dia mengetahui barang yang bagi, apa barang bagi itu tadi, ini ada berhaknya, bahwa dia sadar, dia tahu dia fakir. Makna fakir ini adalah senantiasa berhajat kepada Tuhan. Sedikit pun tidak memiliki apa-apa, daya tidak ada, upaya tidak ada. Kenal. Kemudian dhaif, lemah, hina, kurang. Ini ada hak, bahwa kau ketahui barang bagi, apa barang bagi kita? Kita fakir, kita dhaif, kita lemah, hina, kurang. Dan kau ketahui barang yang bagi hak Allah Ta'ala, mana dia? Barang yang bagi hak Tuhan daripada sifat ghaniyun, kaya. Apa mana kaya? Tak berhajat kepada apapun juga. Ghaniyun, Allah Maha Kaya, sedikit pun tidak berhajat kepada apapun juga. Ghaniyun, kaya orang. Ini kita tahu. Dan qawiyun, kuat. Dan qadirun, maha kuasa. Dan azizun, maha mulia. Dan kamalatun, memiliki segala sifat kesempurnaan. Ini ada berhak. Kita ketahui barang yang bagi kita dan barang yang bagi Allah Subhanahu wa taala. Artinya ubudiyah. Maka pandanglah ia daripada tiap-tiap barang yang lain daripada Allah. Jadi adab syariat nak pakai. Adab berkhidmat pun suatu ketika dijalankan. Adabul haq itu pun suatu ketika diposisikan, ditempatkan. Kapan memakai adab syariatnya, kapan menggunakan adab khidmatnya, dan kapan pula mengadakan atau beradab dengan adabul haq. Dan inilah bagi orang yang melihat akan kamalan kudrat Tuhan. Ini orang melihat kepada kamal kudrat Tuhan, kesempurnaan daripada kekuasaan Tuhan. Karena bahwasanya barang siapa tidak melihat akan kamalan kudrat Tuhan, siapa yang tidak melihat akan kamalan kesempurnaan kudrat Tuhan di dalam ma'rifat, maka gugurlah ia daripada keadaan yang sempurna, lepas dan jatuh daripada yang sempurna. Siapa yang tidak memandang, melihat kepada kamal kudrat Tuhan, maka gugur ia, lepas dia daripada keadaan yang sempurna. Maka apabila engkau lihat akan kamalan kudrat Tuhan, terlihat kepada kamal kudrat Tuhan, kesempurnaan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala atas kepada sekalian makhluk.
maka panahlah engkau daripada tiap-tiap barang lain daripada panah kepada barang yang tiap-tiap barang lain daripada. Habis dan hapuslah barang kepada yang lain daripada. Ketika kita melihat kepada kamal kudrat Tuhan yang dipandang dan dilihat dan bersandar hanya semata-mata kepada Allah Subhanahu wa taala. Selain daripadanya itu hapus dan hilang dan tidak memandang kepada. Dan dalam kau ketahui kehendaknya daripadamu, kau mengetahui kehendak Tuhan, kehendak Allah, kehendak Tuhan daripadamu dalam tiap-tiap hal dan tiap-tiap keadaan, bahawa segala sesuatu adalah dalam masyiatillah, dalam kehendak Tuhan, dan dalam maqam. Jadi mestilah, hendaklah kita ketahui kehendaknya, kehendak Allah Subhanahu wa taala di dalam atau daripada kita. Dan keadaan apapun juga, hal, maqam maupun maqam, semuanya adalah dalam kehendak Allah Subhanahu wa taala. Dan itulah yang dikatakan semuanya di dalam kamal kudrat Allah Subhanahu wa taala. Dan inilah kesudahan adab. Inilah kesudahan adab. Puncak daripada adab yaitu adabul haq. Jadi adabul syariah, adabul khidmah dan adabul haq. Ini kepuncak kesudahan daripada adab. Jadi adabul haq kita ketahui bagi kita, apa bagi kita ni? Tak ketik daya, tak ketik upaya itu beradab nama. Kita fakir, tak punya apa-apa. Allah yang ghaniyun, Allah yang maha kaya. Kita bahagia, Tuhan tidak bahagia. Kita bahagia kepada sesuatu. Kita tidak memiliki apa-apa dan semata-mata tempat berhati kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena kuat Tuhan yang punya kuat, kemampuan Tuhan yang punya kemampuan, dikuatkan kita, diberinya kemampuan kita. Karena bahawasanya yang dikehendaki Allah Ta'ala itu bahawasanya ada ia tiada engkau, bahawa ada ia tiada engkau, maka adalah engkau gugurlah ikhtiar dan putuslah daripada iradah. Pada tiap-tiap barang yang didirikan akan dikau dalam daripada tajrid dan daripada segala asbab. Jadi ini kemuncak kesudahan daripada adabul haq. Kita mengembalikan semuanya kepada milik Allah Subhanahu wa taala dalam kamal kudratnya. Kita dalam beradab ini menyatakan kita fakir, kita lemah, kita hina, kita tak punya apa. Allah yang kaya, Allah yang maha kuasa, Allah yang maha berkehendak, Allah yang maha mulia. Semua milik Allah Subhanahu wa taala. Jadi gugurlah, hilang, lepas dan senyap dan segala ikhtiar, segala iradah pun tak ada, dan semuanya adalah iradah Allah Subhanahu wa taala. Iradatuka tajrida ma'a iqamatillahi iyyaka fil asbabi minasyahwatil khafiyyati. Artinya berkehendak engkau, berkeinginan engkau akan tajrid serta mendirikan Allah SWT akan dikau pada segala sebab. Kita terpengen tajrid semata-mata beribadah. Kita ingin bertajrid semata-mata ingin melakukan amalan-amalan atau pekerjaan-pekerjaan ibadah-ibadah. Sementara Allah masih mendidik kita dalam segala sebab, yaitu setengah daripada syahwat yang tersembunyi. Artinya ibadah kita itu adalah ibadah nafsu. Kita masih diposisikan, didirikan dan ditegakkan dalam maqam asbab. Namun kita sudah beranjak dan berpindah
kepada maqam tajrid. Maka keinginan ini, kehendak ini adalah kehendak daripada nafsu, daripada hawa nafsu yang tersembunyi, atau daripada syahwat yang tersembunyi. Dia keinginan sangat kuat. Yakni barang siapa didirikan Allah Ta'ala dalam asbab, Allah masih tegakkan dan dirikan dia dalam maqam asbab, dan berkeinginan dia, berkehendak dia akan keluar daripada sebab menuju kepada tajrid. Allah masih akan posisikan dia dalam keadaan bersebab. Perkara rohani mesti didasari, diawali dengan segala sebab. Kemudian dia ingin keluar daripada itu dan ingin masuk dalam tajrid. Maka yang demikian itu setengah daripada syahwat yang tersembunyi. Itu adalah keinginan nafsu dan ibadat nafsu, sehingga dia menggebu-gebu dalam beribadah. Namun karena belum sampai pada waktunya, akhirnya dia bosan dan dia meninggalkan ibadah itu kembali. Walhal kita masih dalam posisi asbab, ingin beranjak kepada tajrid, sementara izinnya belum ada. Maka ini adalah timbul daripada keinginan atau syahwat yang tersembunyi. Dan hanya asalnya adalah ia daripada syahwat, karena tiada berdiri kepada yang dikehendaki Allah Subhanahu wa taala padanya. Ini adalah syahwat, nafsu. Dan ini tiada diberi kepada yang dikehendaki Allah Subhanahu wa taala. Dan kehendaknya menyalahi demikian itu. Dan hanya asalnya adalah ia tersembunyi, karena bahwasanya zahirnya menghendaki keluar daripada nafsu, dan hal yang mungkin itu adalah dikehendaki hak Allah Subhanahu wa taala. Tetapi daripada sekira-kira keridhaan hak Allah taala akan dia, tiada daripada sekira-kira yang dikeridai nafsu akan dia. Memang yang meridai Allah bukan diridai nafsu. Yang disenangi oleh Allah tidak disenangi oleh nafsu. Yang disukai oleh Allah tidak disukai oleh nafsu. Dan yang dikeridai Allah akan dia bagimu itu berdirimu pada yang telah mendirikan Allah SWT akan kau. Daripada mana yang diridai Tuhan terhadap kita, bahawa berdirinya kita pada barang yang telah mendirikan Allah SWT. Kita tegak berdiri pada apa yang sudah Allah tegak dirikan. Kita melakukan sesuatu apa yang sudah Allah tetapkan tentukan. Dan berkata Imam Mu'allif, dalam kitab Tanwirul Qulub fi Isqati Tadbir, bermula yang dikehendaki hak Allah Ta'ala akan dia daripada itu. Apa yang dikehendaki Tuhan, apa yang dikehendaki diingin Tuhan, hak Allah Ta'ala akan kita. Mana yang Allah kehendaki daripada kita, bahawa engkau diam kepada yang telah didirikan Allah Ta'ala akan kita diam. Arti diam ni menerima, meridai terhadap apa yang sudah Allah tetapkan, apa yang sudah Allah dirikan, apa yang sudah Allah bagikan, tentukan kepada kita. Ini yang diridai Tuhan. Hingga adalah Allah Ta'ala yang memerintahkan ia keluar engkau daripadanya. Hingga Allah yang memerintahkan, Allah yang memerintahkan bahawa keluar kita daripadanya. Seperti yang memerintahkan ia akan masuk engkau kepadanya. Macam mana Allah memerintahkan masuk? Maka sebetulnya ia nanti mengeluarkan. Dan berkata Syekh Hijazi, bermula iradah itu 3 perkara. Ada iradah 3 perkara. Yang pertama iradah tabai, yang kedua iradah tamanni, yang ketiga iradah haq. Maka yang pertama itu iradah yang ta'alluq kepada bahagian nafsu. Ini iradah tabai, keinginan daripada tabiat. Iradah yang ta'alluq, yang berkaitan, berhubung kepada bahagian nafsu, dan keluar daripadanya itu adalah wajib. Ada satu keinginan yang timbul daripada nafsu, kehendak yang timbul daripada nafsu, kemauan yang timbul daripada nafsu, dan keluar daripada keinginan nafsu itu adalah wajib. Kenapa? Kalau kita ikuti kehendak nafsu, binasa. Inna nafsa la'ammaratu bis-su'. Hanya kerana nafsu itu selalu menghendaki, menginginkan kepada kejahatan. Ketika seseorang itu
menghendaki, mengikuti apa yang diinginkan dan kehendaki nafsu, maka binasalah ia. Dan yang kedua itu iradatu bagi segala orang ahli tawajjuh atau iradatu taman, keinginan, kehendak yang berkaitan, keinginan, kehendak bagi segala orang yang ahli tawajjuh, orang menghadap Allah SWT yang salik mereka itu, yaitu menghendaki karunia Allah SWT. Juga yang kehendaki adalah anugerah kurnia Tuhan. Dan yang ketiga itu iradatu yang ta'alluq pada ikhlas. Yang ketiga adalah iradatu yang berkaitan berkehendak kepada keikhlasan. Dan hakikatnya itu menyucikan yang dikasihi daripada najis syirik. Menyucikan yang dikasihi daripada najis syirik dan syirik yang khafi. Maka syirik yang khafi itu seperti bahawa engkau jadikan iradah bagimu itu, engkau jadikan iradah keinginan bagimu itu serta Allah SWT, atau engkau lihat bagimu wujud. Kita tengok masuk kita ada, masuk kita wujud. Maka apabila telah ikhlas engkau, bersih engkau daripada segala penyakit, berpaling itu dan telah kau nafikan hukum maksiat pada sekalian, maka jadilah engkau serta Allah tiada dengan engkau. Jadi kita serta Allah tiada dengan makhluk, dan mendirikan Allah akan engkau dalam segala sebab, dan berkehendak engkau akan tajri. Maka adalah itu daripada lagi tinggal nafsu dan tersembunyi, dan daripada syahwatnya yang tersembunyi, yang tiada nyata, yang tiada dinyatakan atasnya melainkan kepada segala orang yang ahlul ainaya. Kerana bahwasanya syahwat, keinginan itu tiada jadi ia melainkan daripada nafsu. Sama ada nafsu yang bangsa dunia atau bangsa yang akhir. Wa iradatuka al-asbab ma'a iqamatillahi iyyaka fi tajridi inhitat 'anil himmatil 'aliyyah. Dan berkehendak engkau akan asbab. Kita memiliki sebab, berbagai macam dan bermacam-macam sebab. So, mendirikan Allah Ta'ala akan dikau pada tajri. Maknanya Allah mendirikan kepada kita adalah tajri, yaitu nur daripada himmah yang tinggi. Jadi barang siapa didirikan Allah Ta'ala dalam tajri, ketika Allah menjadikan dia dalam tajri, semata-mata beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, dan berkehendak ia akan keluar daripada itu. Kemudian dia ingin keluar, dia ingin lepas daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, daripada tajrid kepada asbab, menuju kepada sebab. Maka jadi demikian itu setengah daripada orang yang kurang iman dan jahat adabnya kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan adalah yang berdiri serta syahwatnya. Karena bahwasanya iradah ini seperti daripada iradah kebaikan dan zulmat nafsu, dan bahwasanya tajrid kepada orang yang ahli tariq itu, yaitu yang menghilangkan akwat daripada hati dan syirik maqam yang tinggi, dan telah didirikan hak Allah Ta'ala dalamnya segala khawas yang hamba-hamba, dan segala orang yang arif, ada khawas, ada arif. Maka bila mendirikan hak Allah Ta'ala akan dia kepada maqam khawas, Allah mendirikan hak Allah Ta'ala akan kepada maqam khawas, maka janganlah turun daripada martabat kepada martabat yang kurang. Maka asbab itu bagi segala orang ahlul bidayah, asbab itu bagi orang ahlul bidayah yang salik mereka itu, yaitu orang yang ahlul tawajjuh, mereka yang ahlul tawajjuh. Dan tajrid itu bagi segala orang yang ahlul muwajahah. Ada yang tawajjuh berhadap di muwajahah, saling berhadapan, yang wasil, yang sampai. Mereka itu yaitu orang yang ahlul jada,
Jadi dan tajrid itu bagi segala orang yang ahlul muwajah, yang wasil yang sampai mereka itu. Ini dia orang yang ahlul jaza. Kalau inilah ada berkehendak yang mempunyai makom dan kepada asbab itu nur daripada himmah yang tinggi. Kalau bahwasanya tajrid itu hal yang diambil daripada Allah Subhanahu wa taala dengan tiada wasithah dan jamun atasnya, dengan tiada mani penghalang dan dengan tiada ilah. Maka orang yang tajrid dalam hal ini, yakni dalam hal berkehendak kepada asbab itu. Orang yang tajrid tapi berkehendak kepada asbab, seperti orang yang diberi oleh raja pakaian. Itu macam orang yang raja memberi pakaian dengan pakaian kesukuan, dengan pakaian kenikmatan. Maka dijadikannya berpakaian mahal tadi, pakaian kerajaan itu, berpakaian yang terhormat tadi, dijadikannya melihat bagi membelakangi binatang dan memakai pakaian kesukaan. Tentulah ini satu hal yang salah. Kita diberi pakaian yang elok, pakaian kerajaan, pergi pula untuk mengembalakan binatang dan memakai pakaian kesukaan. Dan berkata setengah masyayikh radhiyallahu anhu, adalah umpama orang tajrid dan sebab. Orang yang tajrid maupun orang yang pakai sebab itu seperti dua orang hamba bagi raja. Macam dua orang hamba bagi raja, hamba A dan hamba B. Maka katanya bagi seseorang, berkata raja ini kepada seseorang, kerjakan olehmu dan makan olehmu daripada kerja tangan, makanlah sekurang upah. Dan katanya bagi yang seseorang, tetap engkau kepadaku dan bagikulah menyukupi bagimu. Maka kalau keluar salah satu daripada kedua, daripada kehendak tuannya, keluar tidak ikut lagi daripada kehendak tuannya, maka adalah ia sejahat-jahat adabnya, maka dia seburuk-buruk adabnya, dan datanglah baginya kebinasaan. Dan berkehendak tiap-tiap daripada keduanya berkehendak serta mendirikan dalam yang satu daripada berjatuh atasnya dalam menghasilkan qasad. Dan demikian itu tadbir serta Allah SWT yang jadi ia daripada ketika dan tahqiq dalam takdir, seperti kata muallaf, sawiqul himam la tahriqal aswar al aqdar, mendahulukan segala cita-cita itu, tiada mencarekkan ia akan segala kota takdirnya. Yakni tiada baginya yang berbuat, tetapi yang perbuatan itu, yang berbuat itu Allah Subhanahu wa taala juga dengan sendirinya. Maka tiada memberi bekas baginya pada barang yang telah ditakdirkan dalam azal ini. Bermula himmah itu yaitu kuat nafsu. Himmah itu kekuatan nafsu. Apa kata himmah? Himmah adalah kekuatan nafsu, berbuat dalam wujud dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Dan menamai orang ahli sufi akan dia himmah seperti yang ada pada dahulu, ya, quwwatun yaqin. Dan daripada orang yang bertanya daripada kuat nafsunya, daripada orang ahlul a'in, daripada orang yang jahat, daripada orang yang ahlus sihir, daripada tipunya, adalah dan daripada orang bertakwa itu daripada kuat nafsunya. Orang bertakwa itu kekuatan nafsu. Orang ahlul a'in itu daripada kekuatan jahatnya. Kemudian daripada orang yang ahlu sihir itu kekuatan muslihat atau tipunya.
Dan adalah himmah itu atas dua bagi. Satu himmah kubro, yang kedua himmah sughra, keinginan semangat yang besar dan yang kecil. Maka yang sughra itu yaitu ta'alluq hati pada sesuatu yang dicipta pada. Ini himmah yang sughra, sesuatu yang ta'alluq berkaitan hati pada sesuatu yang dicipta pada. Dan himmah yang kubra itu yaitu ittisal hati pada Allah Ta'ala, sampainya hati kepada Allah SWT dengan tidak infisal, dengan tidak terputus. Dan apabila tidak ada iradat daripada Allah Ta'ala yang mendahului bagi hamba itu, niscaya tidak memberi manfaat amal itu akan dia. Dan adalah mu'alif rahimahullah ta'ala mendatangkan kepada masalah ini antara segala kalamnya dalam tadbir, karena meninggalkan ia akan dikau pada demikian itu, bahawa wujud tadbir itu tiada diperoleh baginya dan tiada faedah. Tadbir itu tidak perolehan dan tiada faedah, rencana-rencana atau keinginan melakukan sesuatu. Karena bahwasanya himmah berbuat itu apabila tidak memberi faedah ia kepada sesuatu dalam mencarikan, ia akan segala kota takdir. Maka betapa bagaimana memberi faedah dalam demikian itu tadbir, dan tiada faedah dalamnya. Dan karena demikian itu berkata mu'alif, tiada faedah tadbir di dalamnya. Arih nafsaka bi tadbir, senangkan olehmu akan dirimu daripada tadbir. Artinya apa? Daripada berpikir dalam pekerjaan quds, artinya mengenyangkan, dan rezeki, dan barang lain daripada barang yang ditakuti, dan barang yang diharap dan kembalikan olehmu kepada Tuhan yang memerintahkan akan dikau dengan tadbir. Dan duduk engkau serta Allah Ta'ala atas di bawah qidam orang yang suci dengan ikhlas, bawah telapak kaki orang yang suci dengan ikhlas, dan tinggalkan olehmu akan tadbir bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala yang mendirikan bagimu pada barang telah diakui sebelum wujudmu. Nah, tinggalkan tadbir. Kenapa? Allah Subhanahu wa Ta'ala yang mendirikan bagi kita, dan dia mengakui dan diakui atau ditetapkan, ditentukan sebelum wujudmu. Sebelum wujud kita, ketentu kita sudah ada. Sebelum ada kita, bahagian kita sudah ada. Sebelum kita dijadikan, diciptakan, sudah ada kan? Ketetapan dan sesuatu yang sudah ditentukan sebelum ada kita. Jadi sisi oleh tadbir. Kenapa? Mengadukan yang sudah ada atau mengadukan yang tidak ada, sisi oleh jadinya. Jadi arih nafsaka tadbir, senangkan olehmu akan dirimu daripada tadbir. Kenapa? Semuanya sudah ditentukan, semuanya sudah ditegakkan dan diakui oleh Allah SWT sebelum ada dan wujudnya kita. Jadi bahwasanya seseorang yang beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka pandanglah semuanya itu adalah anugerah dan karunia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seseorang yang melakukan yang perintah-perintah dapat meninggalkan larangan-larangan, maka lihat dan tengoklah bahwa yang memberikan kekuatan adalah Allah, yang memberi kehendak adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semuanya sudah ada di dalam ketentuan dan ketetapan Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam diri kita. Mana kalau kita melihat kepada sesuatu lain, semuanya sudah diatur dan ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka pandanglah kepada yang menjadikan dan yang menciptakan, yang Maha Kuasa, yang Maha berkehendak, atau lihatlah kepada kemampuan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Diri kita mana? Kita tidak punya apa-apa, daya tidak ada, upaya pun tidak ada, lemah, hina, fakir, dhaif. Kita senantiasa dan selalu tak henti-hentinya dalam berhajat
kepada Allah Subhanahu wa taala. Memerlukan Allah Subhanahu wa taala. Jadi kekuatan, kehebatan, kemampuan sebenarnya adalah milik Allah Subhanahu wa taala. Tapi di dalam nisbahnya, kalau orang yang kuat bertakwa itu nafsu. Kalau orang yang ahlu aib itu kuat jahat. Nah, kalau tukang sihir itu kuat muslihat dan tipu. Jadi bahwasanya beradablah kita dengan adab syariat, ada hikmah dan ada hakikat atau hadap hak Allah Subhanahu wa taala, dan itu yang dikehendaki, ya, mengembalikan semuanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita ini adalah hamba, kita adalah makhluk yang tidak punya daya, tidak punya upaya. Kita lemah, kita fakir, kita hina, kita dhaif, dan kita kena hak Allah Subhanahu wa taala. Apa? Galanya milik Tuhan. Allah yang maha kaya, tidak berhajat kepada satu orang pun juga. Allah yang maha berkehendak, Allah yang maha mulia, Allah yang maha tinggi, Allah yang maha berkuasa. Ini adabul haq. Gal-galanya adalah dalam Allah Subhanahu wa taala. La haula wala quwata illa billahil azim. Tidak ada daya kekuatan dalam melakukan ketaatan, tidak ada kemampuan dalam meninggalkan kemaksiatan, melainkan semata-mata dengan taufik hidayah, tunjuk dari Allah yang maha tinggi lagi maha agung. Fama qama bihi ghairuka anka la taqum bihi li nafsika wallahu subhanahu wa ta'ala a'la. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir lana wa li walidina wa li masyayikhina wa jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wal haqqan 'alaina bi rahmatika ya arhamar rahimin. اللهم صلِّنا وسلم ديننا وسلم توحيدنا وسلم قلوبنا وسلم معرفتنا. اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك كما نورت الأرض بنور شركك أبدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله عليه وسلم محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Jadi kita ini minggu depan kita tukar kitab kita. Kitab Sirajul Talibin atau Minhajul Abidin. Ini permintaan dari jemaah kita. Jadi pakai kitab Sirajul Talibin atau Minhajul Abidin. Kita pulang dari bawah lagi. Jadi ada yang pakai Minhajul Abidin boleh, pakai kitab Sirajul Talibin pun boleh juga. Yang Arabnya ya. جند الله